Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, horas madihita salhutna. Ada orang tamulai ibadata di minggu manuguton, martang yang nahom mahita di bagasan rohatabe, martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhata marende sian buku ende nomor 48 sian ayat sada 1 ayat 3. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia, na tumo palangit dohotan on. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, papetu abarana dosogot harajaon, jala bahenonna goarna, si partahi halongangan, ulu balang ni di bata ama, sa leling ni leling na, raja ni hadameon. Endehon hamu sada endenai baru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sandok tanoon. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni akasi pele begu hamu leon nai, di tonga-tonga ni salhut bangso halongangan, akkana binahen nai. Mar somba mahamu tu Jahoba mar pahenna mar haudohan, akahitir mahamu maradopon ibana ale isi ni sando tanoon. Haleluya. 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 Martang yang mahita,
Ale aman nami, amani Yesus Kristus Tuhan nami. Na tubuh di huta Bethlehem. Saya pinuji maguarmu na badiai, ala naong ditikir ho hami bangsom. Di togu-togu hodo hami sian haholomon tu hatiuron. Jala di padomu hodo hami, na holang hian sian ho. Gabe saur muse dohot ho. Go halalas ni roha dohami ala nii. Say jalo ma hamuliatehon ni rohami. Nang tinopotmu, mar hite-hite anak mi. Amin. Patik nidibata di minggu dung hari Natal imasian pati paonopon sahatu patik pasapuluhon. Patik paonopon unang ho mamuno. Patik papituhon unang ho mangalakup. Pati pawaluhon unang ho manakko. Patik pasiahon unang ho olo makatidakon hatana sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Rap mangido gogo mahitasian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pargogoi mahami, mangulahon nang hombar tu patikmi. Amin. Sabun dan
tatopoti madosat tanah godangi di jolo ni Tuhan tamartangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomo rohami dahamatean ni pardosa, mula manian parjahati tumadikon dalanna asa mangolu ibana. Ido dipangido roham. Alani umbahin upangido hami, saya sundati matoru-torum asa unang mangonai be tuhami. Saya sesa sude dosa nami. Asa mangolu hami di bagasan asini roham. Saya pargogo imahami. Asa margogo hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tu hasesaan di dosa. Songonondo hatani Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalesium songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Saya mula maho tuau ai audo si paluaho. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Epistel dihita di minggu dung hari Natal imasian Roma 10 onom mabmuk kasian ayat 10 pitu ro di ayat 20 marsikap soring mahitaman jaha huapoi mahamu akadongan jagahon hamuma akan mambikasi parselisian
dohot pargasipan mangalo poda naung ginuruhom muna jala pasiding hamuma nasida. Aidada tuhata Kristus dioloi nasida, butuh nasida do, jala di pauto nasida do akana sauboto hajahaton, marhite-hite hata nasida nauli, jala natabo di pinggol. Ay nunga tarbarita pangoliom muna tu saludna, ido halalas ni rohaku di hamuna, alay naeng ma di rohaku, marbisuk tu nadinggan hamu, polin pasidikon naroa. Alai tibu marosahan ni debata pardamai, sibolisi tutorun ni patmuna, didongani asini rohani tuhata Yesus mahamuna. Ima sahatna martua doakan tumangion hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidakom mahapor seotai, song nahina tidakon ni dongata sahapor seaon di sandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dotano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinobuhon ni si Maria, na gabi-gabian sianton di porbadia, adorang sohububuhan. Ido tuhata na tungaw na bernit, di pangman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang. Na tua tubanua torudung di tanom, na mula mangolu di aripatuluhon, na manaik tu surgo, lahundul ti siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani. Di sima ibana pay mamula sogo tu tanoon, manghumi alak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria tapan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di asesaan ni dosa, dohot di hatain na mandog, mula mangulu sogo daging ni halak nong mate, dohot yang ngeluan na sora sudah. Amin.
Tikting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu 28 Desember 2025. Bantuan bencana alam Sumatera tahap paduahon. Tapatupa do muse papunguhon bantuan tu tahap paduahon nadi koordinir pendeta Tupal Sitio STH, dohot Ketua Dewan Diakonia Situa Bitner Siagian, dana tata pungu di tahap paduanon tapasahat langsung tu akana paling terdampak di daerah Tapanuli Tengah, Jala Adongdo Surpe Tusi. Tu bantuan tahap paduan akar ruas di Huriata Boydo mentransfer tu rekening Huriah HKBP Rawamangun Bank Mandiri nomor 006000 sia 27045 sia onom. Manang di pasahat tu kantor sekretariat tu Huriata atau bendahara Huriah HKBP Rawamangun. Bantuan pakaian layak pakai dot barang na asing nunga tatutup. Open House HKBP Senin 5 Januari 2026 di Patupa do Open House Eporus HKBP di PA Raja Tarutung. Jala Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Pendeta Manapar M. Panjaitan mandohoti Open House. Jadwal tahun baru 2026 HKBP Rawamangun. Tapatupa do ibadah perayaan malam tahun baru tolu hali ibadah. Ima sada ibadah malam tahun baru pukul 14.30 WIB marbahasa Batak. 2. Ibadah malam tahun baru pukul 10.07 WIB marbahasa Indonesia. 3. Ibadah malam tahun baru pukul 10.30 WIB marbahasa Batak. Ibadah tahun baru di Patupa Kamis sada Januari 2026 sahali ibadah pukul 10 WIB marbahasa Batak. Asa mardalan do tertib jala denggan acarata sude ruas ni Huria nihimbau asa marpahayan nagsuman. Unang memakai perhiasan na berlebihan. Akar ruas nama buan kendaraan asa boy ma parkir di gedung SMK 26 na nyatur petugas atau satpam. Ibadah sekolah minggu. Parmingguan sekolah minggu boy mata jaha di Harotas Tikting. Jemaat baru. Minggu sadarion tajalo gabe ruas naitaba ima keluarga baktiar mangatur manurung do inatai Kristin Anggareni Pangaribuan rap dohot tolu hala yang lokonasida Rosian GPIB Paulus Jakarta. Alamat Jalan Cemara nomor 10 RT 10 RW 07 Kayu Putih Pulau Gadung Jakarta Timur. Wik Pulau Mas Kampung Baru. Jongjong Mahamu. Udul Mahamu. Tatu hatama mamasu nasida gabe keluarga nadenggan di tonga-tongata taru mobil joloni tuhata. Namonding. Di hari Selasa 23 Desember 2025 nunga jumolo monding sahala ina bernanet atik boru simajunta umur 50 tahun tinading ni amata Soni Siahan Nahinan alamat Taman Kamboja nomor 54A RT 08 RW 010 Sada Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Sada. Kemudian hari Rabu 24 Desember 2025 di TPU Menteng Pulau Jakarta. 2. Nah di hari Rabu 24 Desember 2025 nunga jumolo monding saalak ama binsar sihaloho umur 70 tahun hina baluhon di inata situa Kramen Boru Simarmata. Alamat Jalan Keramat Asem nomor 40 tolu RT 07 RW 05 Utan Kayu Selatan Jakarta Timur Wik Utan Kayu Kayu Manis. Udianna di Bona Pasugit Parbaba Situkir Pangururan Samosir. Tuhata mana mangalehon gogo dot pangapulion di keluarga na tinagalhon.
Peleon dot akka na udut di boa-boa tajahama di harotas. Tikting naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama akka barita masa dot ulaon akka sipatu paota bahen sangap di goarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Raja Daud,
ini di bata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion barita nauli nasahat tuhita di minggu dung ari Natal di bagasan tikion imanan yenet sian pesalmen 105 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom songonomma didok disi takasma tapaihud-ihud. Puji hamuma Jehovah baritahon hamuma guarnai pabotohon hamuma di tonga-tongan ya kabangso aka pabahenan nai edeho kamuma ibana palu hamuma parhinaloan upuci ibana marnonangi mahamu taringot tu halongangan aka nabinahen nai sudena tanggul hokamuma goarna nabadiai marlas ni rohama aka na mangalului Jahoba sisiri hamuma Jahoba dohot hagogoonna totong malului hamu bohina saingot hamuma halongangan aka nang binahen nai akatada halongangan naung binahen nai dohot uhum aka naruar sian pamanganna hamu ale pinoparni si Abraham na posonai hamu ale anak ni si Jakob aka na pinilit nai ido sahat ni turpukta. Hurian itu hata namarpungu di bagasan tikion songoni na mengikuti permingguan melalui live streaming di dia pehita maringanan amang dohot inang las rohata boy tapes tahun ari hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus diari nasalpu tanpa gangguan di tonga-tonga ni huriata songoni nang secara umum dengan sudah merdalan di bagasan asini rohani debata jala sahat mahita tu minggu sadarion Omma minggu parpudi dihita di bagasan tahun 2025 nanaing si paujungotta di piga-piga arinari. Lausungoni naing paujungotta amang dohot inang sudi akan masa naung tabulus di bagasan satahun 2025 on. Tutu pos doroha disudia karuas ni huriata marlas ni roha dohamu laho mengujungi tahun 2025 on. Manangadong naso marlas ni rohita di sona manginang adong namarsak kita minardo widahami akka pardo pahata las rohata apalagi ma roak kaya nakota te poparata siya nakainganan nabi siya nakaluat na daw bohita laho mengujungi tahun 2025 on rabdohot aka poparata. Bahkan mungkin ngagodang tasakapi
Nanaing si patupaot talahu mangujungi tahun 2025 adong dorasian hita akaruas ni huriata nang borhat tu bono pasugit manopot akana tua-tua tanah mangulu dope manopot akka keluarga nang borhat dolohot nalaho borhat dope jala adong dora amanginang nang marsakap hamuna anon molo di ujung tahun tu puncak mahitalao ninahamu peparamuna alay sotong lupa hamu amang do inang jolo martangi yang dohita di bagas joroon ikonisod dohita martangi yang paujukon maduk mauliate ima dinaung di paloas di batahita mamulus partikian sataon nabalga dungi pennon borhat mahita manang tu dia sitopotota inganan kebersamaan rabdohot akka poparatai jala songon nahudok kami naking tutu nga torop akka ruas ni huriata nang borhat tu bona pasugit ate alawidahami nasugupe nga moru par minggu ate manang nangadongdo lau liburan ale tanggal 29 no gok mamuse kan gok mamuse ya romar tangiyang las roha asa ido nataida amang dohot inang marhite pesalmen 105 manugihon hita lau flashback melihat ke belakang laho maruji-ruji diaka pabahenan ni debata di bagasan ngoluta di bagasan sataonon kita diajak kembali untuk melihat ke belakang. Kita diajak kembali untuk merenungkan perbuatan Tuhan yang telah kita lihat, yang telah kita terima, yang telah kita nikmati di bagasan sataon bolonon. Alanido amang dohot inang. Adong piga-piga nanang si daota. Sian hata ni debata, sian pesalmen 105 ayat sada sahat rodi ayat onomon. Na parjulo naing do marhite hata ni debata ditogihon dohita asa mamuji Jehovah jala mamaritahon pabotohon akka pabahenanna. Tutu amang dohot inang sepanjang tahun 2025 mungkin dang sude natahirimi ya tajalo di bagasan nguluta. Tidak semua berjalan sesuai dengan harapan. Dang sude natahirimi tajalo, dang sude natahirimi taida jala dilehon Tuhani. Ada air mata, ada juga kegagalan, ada keterpisahan, persirangan alani hamatean. Bahkan mungkin amang inang ada doa yang masih kita nantikan hingga sampai hari ini. Gudang, dakola lasni roha, dakola keberhasilan, dakolan akka pangumuan. Alai gudeng regam mabain hita tangis, membuat kita menangis, membuat kita menderita, membuat kita ima hampir kehilangan harapan. Alanido amang dohot inang. Sesungguhnya hidup kita ini molo diajak naking ditogihok kita memuji Jehovah. Kita memuji Tuhan bukan karena segala sesuatunya sempurna. Dangalana sikop sudi. Dangalana tajalo hobar tuakana tahirimi. Alaya alania hadohita memuji pabahenan ni debata karena Allah setia sampai saat ini menyertai kita. Alanido amang dohot inang. Molo ditogihon hata ni debata hita.
Laho mamuci pabahenan ni debata, marnida pabahenan ni debata, bukan berarti tidak ada masalah. Bukan berarti dang adong sitahunon, alay songon natadok nakingdo, ala debatado, maddongani, debatado, mangaramoti hita. Holan bui pehita mangdo inang bertahan di dalam penderitaan itu. Ikon pujiot tado Tuhane. Holan bui pehita bertahan di bagasan sahid yang sedang kita rasakan saat ini. Ya, bui hita bertahan di sia mangdo inang, hacit donian tahilala, ngalut donian tahilala. Alai bui hita bertahan, dang sahat tuna manikot kita, dang sahat tuna bunuh diri hita. Katoro pala songon emang do inang halania cipna ya tolema Tuhan asa bulus selesai malum ninna ya songon da jujut molo maddo hata dihamatean ninna nungga malum besahit na ninna ay buasa malum ay mate do ibana atong molo neng malum mate ma ido kan dang malum kan ya alai di paujung Tuhan itu sudah akasi tahun ini marhite hamatean. Alay luar biasa mang do inang. Boy bertahan hita di bagasan akka sahid. Boy hita merawat akka keluarga na di bagasan parsahito ni. Tamado hita madok maulihate. Songo namang siturus di sonate. Ya molo halak batak. Orang siantar bilang dipala-palai ninna teh. Diduke-duketi roh tu gereja. Ya, juga amang pendeta Lumban Tobing di sini. Bertahan walaupun sakit tidak mudah. Edang murah. Babuan ya, memapah. Eban nasehat do hita mang do inang murah talak kahon. Mace murat do daging tahun. Molo marsahit hita, apalagi mamaol hita mangalak kahon. Tapi puji Tuhan amang do inang, songoni mungkin ragam nabui mangarsahi rohatta do pikiratta. Anak-anak yang membuat kita susah, mabaju rohatta amang do inang, tumatangis hita alania nakotai, alay mau lihat mah kita bisa bertahan di bagasan ima. Sitaonon di bagasan arsa ni rohatai hingga pada hari ini. Songoni amang do inang dia ka perekonomian yang mungkin saat ini sedang sulit. Alai taida mah amang do inang. Buhi ta bertahan di bagasan ima ekonomi yang sangat sulit saat ini. Taida di si songodia pabahenan ni debata. Mangurupi hita, mangalehon gugu di hita, mamulu sude akka namasay. Dang marungu-ungut, dang madele, songon nahudok kami naking, dang gabi manikot tita. Di sima naking hita mang do inang, songon dia di bata mangalehon gugu, tarlumobi ng namasa tutonga-tonga ni bangso Israel. Naing do diajak nasida lahu mamuci debata di papahenan ni debata di nasida di pardalanan sian Mesir. Dihabubukas nasida sian Mesir sahat tutano Kanaan. Didongani debata do nasida. Maleha minina dilehon manna. Naing mangalang jagal haminina dilehon lote. Mauas saminina dilehon nasida ima si inumon. 40 hari, 40 tahun nasida mardala namang do inang di bagasan pardalanan ni, tapi mereka ya boy di bagasan ni nasida dipelihara oleh Tuhan di bagasan pardalanan ni. Asa disima amang dohot inang si hamolete honotta. Disima nanaing si barita honotta. Songon nanidok nanaking di ayat sada dohot ayat 2
puji hamu ma Jehovah, barita hok kamu ma guarnai, paboto hok kamu ma di tonga-tongan ya kabangso, akka pabahenan nai. Baritahon, pabua ma, bahkan dia dua di dok disi, ede hok kamu ma ibana, paluhamu ma parhinaloan puji bana, marnonangi mahamu, taringot tu halongangan, akka nabinahen nai sudena. Marnonangi, pabua-bua, baritahon, akadinggan basa ni debata, bagikan. Ternyata amang dohot inang, disudi akapabahenan ni debata di bagasan ngulutta, itu harus kita bagi kepada orang lain. Apa yang kita rasakan, apa yang kita terima, bahkan penderitaan sekalipun itu bisa menguatkan orang lain. Ba upuk kuda bana julu ditiki dana dopeau marsahit donya nupuk kuna julu daba alai selau do merminggu selau do merpungu ringgas martangiang ringgas mamudai hami ringgas majahabibel itu menjadi penguatan bahkan juga mungkin bagi orang lain penderitaan demi penderitaan yang kita alami itu menjadi penguatan bagi orang lain. Alanido amang dohot inang. Apa yang kita terima, apa yang kita rasakan, baik dalam suka maupun duka, ido nanaeng si hati dakonota. Bagaimana Tuhan memelihara, menyertai hidup kita. Pabua ma, baritahon ma, hati dakon ma, marnonangi ma. Bahkan mungkin tuaka sudut nauposo. Tuaka anak kotai, anak komunai, tuaka pahupung namunai, beritakanlah kebesaran Tuhan, perbuatan Tuhan yang ajaib, halongangan, gudeng akka halongangan, nata jalo di bagasan nguluta, lubisian nata hirim, lubisian nata pikiri, di lehon Tuhani, pabua-bua mayamang doinang, hati dakon mai, tuaka torop jolma, tuaka nahumalia kita, tuaka poparata generasi muda. Ya, akan adinggan baritahon. Ya, pabahenan ni debata baritahon. Unang seholan nasudinggani paingo-ingot. Daido nama satu bangsa Israel. Ya, holan mauas nasida, pitor mereka komplain kepada Tuhan. Holan malena sida, pitor morong-orong do menyalahkan ima si Musa. Ya, habedang diida, sungguh dia debata membelah laut merai, boy mardalan nasida di daratan, dung mamulus nasida dilikup pemuse laut rarai, dahalongangan doi. Alaidang diida nasida yamang do inang, mereka fokus kepada penderitaan. Jala jodoh hita songonia mang do inang. Kita selalu fokus kepada penderitaan yang kita alami. Kita sering lebih fokus kepada akasi taunon nata adupi, hamaulon nata adupi, parsahiton nata adupi di bagasan nguluta. Dohot fokus kita tu anak kota nasa sadai, nasa mabaju rohatai. Hapi adong dupi tulunai yanak konna na sila lumabay las rohana. Alay mago do las rohana. Alani anak kon na nasasadaon. Engkau harus kuat. Unang holan fokus kita di bagasan si taononi amang do inang. Alay taida magudang nai. Naong binahin ni debata di bagasan sa taonon. Akan nading ganima taingot. Nading ganima tapa buah-buah unang holan akan nasudinggan songon pardongano niya temang do inang ya boy domago siya nadinggan salilingod dinggan parsauran na marhiti sada naso dinggan ya jalan naso dinggan udo nasadodo di baritahon ay maci doro aku di baini asa di botoho ay ulu do mardami doti alik kukupabu haci ni rohaku daong molo halak batak badok ya bolus ada teh jujur mulani bada bolus mulani dame molo ni jujur
ya akka hasalan ni dongan dang mardame daung. Ya, molo didok halak Batak si boru puas si boru bakaranin na molo dung puas suada mara tong dua cik roha ido kan isi haroan na ulo dijujur akka hasalaan na daung bolus somma ya lupakanlah maafkanlah ya asa jupang dame unang paingo-ingot akan nasudinggani. Nadinggani mataingot amang do inang dia kapabahenan ni dongata di bagasan sa taonon. Unang ohalan akaharugian mi pabua. Iti iki mangomo so ipabua huate. Dung rugi dung sumerlebe baru di pabua. Ay boto inang do ina ay boto amang do ay songonon. Hape tiki merlebe mangomo sip dua te menikmati ati amang do inang. Nah, babua molo tiki hita lasrohatta. Babua tiki hita mangomo. Bagikan kepada orang lain, saksikan kepada orang lain, share kepada orang lain, bahkan beri dari apa yang kita dapat itu kepada orang lain. Ima maka tidakon babuahon ima pabahenan dohot halongangan nang pinatupani debata. Napaduahon didok dison naking amang dohot inang. Ima ditogihon dohita laho marningot pabahenan halongangan ni debata. Songon naking tadok bahwasanya bangsa Israel sering kali jatuh karena lupa. Ya lupa. Memang bakko dijol madonate. Songon naudok kami naking jujut lupa diakah nadinggan. Alai jujut tado diingot akah nasodenggani. Asa ido didok naking di ayat 5 saingot hamu mahalongangan akan nang binahin nai akatada halongangan nang binahin nai dohot aka uhum naruar sian pamanganna. Asa marhite-hite yamang do inang jangan lupa akan perbuatan Tuhan di dalam hidup kita. Mulubui pehita sonari songono namang do inang. Ya itu karena perbuatan Tuhan. Ya dangalani gugut tak mulubui pehita bertahan hingga sampai umur 80 tahun. Dangalani kehebatatai. Ya dangalani malotai menjaga pola hidup dohot pola makan daung. Ya mulu burju-burju pe akayanak komunai. Ya akapahop umuna dengan marsikola dengan dapat perkarejuan na dangalani hajagon munai amang do inang semata-mata mendidik nasida pasikolahon nasida tapi karena Tuhan memberkati dan berkenan atas hidup mereka asa disido hita naing madok mauliate di penghujung tahun 2025 melihat kembali mereview kembali perbuatan-perbuatan Tuhan di dalam hidup kita. Jalana parpudi ditogihon dohita amang do inang mangalului di bata jala mangulu songon bangso na pinilitna. Ido didok nakin de tolu dot ayat opati. Tangguluh kamu maguarna nabadiai marlas ni rohama akan na mangalului Jehovah. Sisiri hamu ma Jehovah dohot hagugonai. Totong ma lului hamu bohina. Jala di ayat onom didok. Hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai. Hamu ale anak ni si Jakob akka na pinilitnai. Sebelum kita meninggalkan tahun 2025. Akan memasuki tahun 2026 kita diingatkan. Dipaingot do identitas diri kita. Songon pinopar ni si Abraham. Kita adalah orang-orang yang percaya di dalam Kristus Yesus. Idoban na didok dia onom naking. Hamu ale pinopar ni si Abraham na posonai. Hamu ale anak ni si Jakob akka na pinilitnai. Kita adalah anak-anak Abraham. Orang-orang yang percaya. Atong adorang soborhat hita manadikon tahun 2025 memasuki tahun 2026. Kita diingatkan ketika bangsa Israel masuk ke Kanaan mereka diingatkan bahwasanya supaya mereka tetap
menjaga identitas diri mereka sebagai bangsa pilihan Allah. Songonido nang hita amang do inang. Molo songoni pabahenan ni debata di bagasan tahun 2025. Songoni hita tong ima mangasahon Tuhani di bagasan nguluta di tahun 2025 on. Songoni ma di tahun 2026 nanaingro. Jangan tinggalkan Tuhan. Unang tapangasahon dirita. Unang tapangasahon na adong dihita. Tapi senantiasa kita mengandalkan Tuhan. Karena Tuhanlah kita boleh ada sampai saat ini. Asa dihita di bagasan tikyo namang doinang. Borhat mahita di bagasan lasni roha. Manadikon minggu 2025 on memasuki ima tahun baru 2026. Tuhat tama nama masu hita. Amin martangiang mahita. Tuhan Jehovah di bata amanami na maraha bangsa di Banua Gijang. Mauliati di pasahat rohanami Tuhan. Di loaso hami. Di minggu parpudi di tahun 2025 on. Ima marhite-hite hatam. Di paingot ho hami Tuhan. Asa marnida hami. Marningot hami. Di sude akapabahinanmu. Di bagasan ngulu nami. Di bagasan sataonon. Tutu ragam doa kana binulus nami. Las ni roha arsak ni roha. Parekelon partangison. Kegagalan keberhasilan. Sahid songoninang akahay pason. Bahkan kami menghadapi kematian. Saudara-saudara yang kami kasihi. Alai Tuhan. Mauliati mari pasahat rohanami. Boy hami tolhas di ujung tahun 2025 on. Alaniasi ni roham. Alani Tuhan. Marhite-hite hatam nang marsaringar di tonga-tonga nami. Dipaingot hodo hami Tuhan. Asa totong hohu pangasahon hami. Jala tama hami tutumadok mauliate. Marningot sudia kapabahenanmu. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Na mangaramoti manarihon mangurupi hami. Di sudia kahamaolon na huadupi hami. Tuhan di batama nami. Pasu-pasu mahami. Saluhut na akaruas ni huriam. Na totong makirim dia sini roham Tuhan. Ima nanaing paborhaton muhami Tuhan. Manadikon tahun 2025 memasuki tahun 2026. Tuturagam naung akarisakapi ruas ni huriam. Makalason denggan ni basam asini roham. Marhiti perpunguan ya ka keluarga. Nanaing sipatu paon nasida. Songoni nang dia karuas ni huriam. Nang borhat manopot aka keluarga. Na tua-tua nasida tubo napasugit. Homat dongani, mangaramuti, mamasu-masu, mangalehon las ni roha di nasida. Nang songoni Tuhan, di bagasan tikyon martangi yang hami, tusudi akaruas ni huriam, dohot na soruas ni huriam, na sedang mengalami bencana dope, di akka pengungsian asiroham Tuhan. Homa na madongani, mangurupi, melawat nasida, marhiti akka topangan ni ruas ni huriam, di akka pangurupion, di akka tangiang, asa margugo nasida makamonakon sudia kana hacit na niadupan nasida songonia karuas ni huriam na dibagasan parsahiton tuho hubuan hami nyonya pangaribuan boru si hombing tepe silalahi erci papahan hasudungan hutahayan nyonya sianturi boru si hotang berili sianturi nyonya tambunan boru pasaribu nyonya siburian boru hutabaran parulian rumah horbo Oliver Natama si Mamora Nyonya Sinaga Duma boru Tagalung, Nyonya Sintua HR si Mangunsong boru Siahan, Nyonya Simurian boru Huta Barat, Nyonya Hutapea boru Sinurat, Situa BP Siregar, Nyonya Sinaga boru Simbolon, Rumintang boru Huta Soit, Matthew Manurung, Las Maria boru Pancaitan, Bukit Situmorang, Nyonya Tobing boru Manik, Sorta Pangihutan si Hotang, Nyonya Sondang Sinambela boru Tobing, Situa Evanglis Nyonya T Pasaribu boru Sianipar, TP si Majuntak, Nyonya Siregar boru Papahan, Hotman Pangaribuan, Situa Ramen si Marmata, Nyonya Situa LA Simbolon boru Pancaitan, Nyonya Tambunan boru Hutagaol, KM si Hombing, Nyonya Silalahi boru Samosir, Erni Deborah, Nyonya boru Samosir, Pantun Huta Barat, Robin Naik Pasaribu, Saud Silalahi, Balojong Pangaribuan, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, Nyonya JM Siahaan M boru Pardede, Situa SP Huta Soit, Doho Sude akaruas ni huriam,
naso huguari hami sada-sada, naso tar surat guarna di warta jemaat namion, na dirawat di rumah sakit, nang ditongani bagas nasida, pengobatan, penyembuhan, pemulihan, tuho pasat hami Tuhan, mangalihon gugu dohot pakirimon di nasida, dohot disudai keluarga na merawat, totong di bagasan holong merawat nasida. Tuhan de batama nami, tuho mau pasahat daing nang tod di nami, mangasahon guarni anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Tapuji Tuhata marhite na maride sen bukede nomor 62 ayat sada dohot ayat na mangihut laus tapasahat mapiliata. Yesus Adomuan kasih suruh debata apa sayhan sudah dosa tidak Golgota dosa nggak boleh debata las dame mari jolma asa doa kau maruli di hatu bumi asa ngapone debata las dame mali jolma no monirahane debata dohita jolma
Tay dehonay 5 jongjong mahita. Halalas tirohagodang Sai songgo pirohaki Asa dohonang umalu Mahamuji gohari Kasanga boli debata Las dame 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 mali jorma Lomo ni roni debata Rohita jorma Tatangyakon ma piliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan. Dohot na saulibasa na moliutus. Upas atami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Saya jalo megabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhaseak kami pilihanon. Pati buluh na rajon muri tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penurbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, sesaut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madusan nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasaurhon ma damena tutodim. Goda, Nahu Barita Honor, Bunga Tubus di Palua, Ihita Jolmaon. Pasanga Poli Debata, Nos dame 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 mali Jolma, Romo ni
por mi nodo bisa